di Jeddah. Oh, di Jeddah. Gimana gimana ini Iya. sakitnya? Ayo sampaikan lagi sakitnya. Iya, pertama datangnya itu saya kan bangun tidur Pak Ustadz, ke kamar mandi, batuk saya itu keluar darah, gitu. Kata saya, sakit dada nggak pernah, batuk nggak pernah, gitu pertamanya. Mhm mhm. Terus sih, udah selang 3 4 hari, gatal kepala saya ini kayak ada yang lari gitu, digarok-garok sama saya. Terus Iya gatalnya, aku panggil teman saya, "Coba kamu pegang kepala saya," kata saya, "kepala saya ini kayak ada yang lari," kata saya. Terus dipegang sama teman saya, dipegang begini, didoain sama dia, cuk, larinya itu ke mana-mana, jadi dia itu kaget gitu, seperti kaget larinya. Akhirnya kaget itu berat di punggung saya ini. Kata saya, "Udah lari di sini, berat punggung saya," kata saya, "sampai di leher-leher saya." Terus 2 hari setelah itu, mimpi sama teman saya itu dirampas sama orang tas saya yang biasa saya pakai, dicemplungin ke jambang itu, mhm mhm. di jambang. Terus kata teman saya, "Jangan cemplungin ke jambang, ini tasnya Umi," katanya, ada Qur'annya sama uangnya. Tuh dicari sama dia di jambang itu dia sampai dapat itu tas saya. Mhm Terus mhm. tengkar sama perempuan itu, tengkar sama teman saya. Setelah itu, oh, didapat tasnya itu, saya ini meriang, meriang gitu, kayak orang malaria. Panas di luar tapi di dalamnya dingin gitu, Mhm mhm meriang mhm saya, mhm, Pak. iya. Setelah mimpi itu nggih? Iya. Iya, setelah mimpi itu Mhm. meriang. Terus, kuku saya itu, kuku kaki yang kiri kayak terbuka begini. Mhm, masya Allah, ya kayak luka, tapi ada luka, Ibu? Enggak ada lukanya. Terus saya ngambil, itu, fil-fil putih, merica, merica putih. Ditumbuh sama saya merica putih, saya masukin di kuku kaki saya, itu. Mhm. Terus mengumbur dia. Terus, kemarin hari Minggu, sakit kepala saya ini pas tadi kayak dicungkek di sini, Mhm mhm mhm. dicungkek sama di Mhm, insyaallah. telapak Mhm. mata, Mhm. sakit separuh begini, Mhm mhm mhm. di punggung itu berat. Terus saya mau tidur nggak bisa-bisa tidur, sampai saya nggak bisa tidur Ustaz sampai 5 hari. Tapi Mhm. saya alhamdulillah tetap puasa saya, Alhamdulillah, heeh. dikuat-kuatin aja Jadi ini, puasa saya. mulai sakit sampai sekarang sudah berapa lama ini? Perkiraan udah 1 bulan Pak Ustaz, Mhm. sebelum puasa itu Iya datangnya. iya. Terus, mimpi temennya itu dalam mimpi itu kenal orangnya, temennya? Iya, sampai dapat sama dia tas saya itu. Terus sekali lagi katanya, dia mimpi lagi, dia itu terus yang mimpi saya, soalnya mungkin dia tipis ya, sakingnya akrabnya sama saya dia. Mhm mhm. Iya. Eee, Katanya saya itu jalan yang di gelap itu, dia jalan yang di terang. Tapi saya jalan di gelap, tapi dengar suara saya, dia panggil, "Umi," katanya, "Umi jangan jalan di yang gelap itu," katanya, "jalan di sini yang terang," katanya. Mhm Terus mhm. katanya "Saya mau jalan di sini," katanya. "Enggak," katanya, ditarik sama teman saya itu, jalan saya yang di Mhm gelap. mhm. Masya Allah. Dibawa ke pohon kayu yang gede katanya. Tapi ada laki-laki yang lewat, dia nanya, "Pak," katanya, "ini pohon apa namanya satu ini?" katanya. "Ini pohon buat penolak orang," katanya. Pohon ini," Mhm katanya, mhm. "buat Masya Allah. penolak." Mhm. Masya Allah, Begitu sudah katanya. bisa menangkap keluhannya nggih, ini Iya, memang indikasi sihir ketika umpamanya
didoakan aja tanpa sekali ada ayat-ayat pembatal sihirnya, nanti balik lagi gitu, Ibu. Iya. Airnya sudah Saya disiapkan? mau bagaimana caranya Ustadz? Saya mau berobat itu sampai tuntas, Pak Ustadz. Insyaallah, apalagi kalau di Jeddah ada air Zam-Zam. Sekarang ada air Zam-Zam nggak? Ada ini di calon ada ini. Nah, ini. Alhamdulillah, itu di ruqyah ini. Coba, sekarang air yang di ruqyah itu air Zam-Zamnya aja. Iya, oke, jam-jam. Masih ada. Kemarin kan saya pergi umroh. Saya ini masih ada separuh. Masya Allah, heeh. Ya taruh itu Iya. dibuka aja, taruh di sampingnya. Oh iya. Oke. Dikasih tunjuk kameranya gitu. Nggak usah. Ini ketika sudah terdengar suara ruqyah nanti masuk ke situ insyaallah. Oke, Nah, insya sekarang masalul ladzina takhadu min dunillahi awliya'a kamasalil ankabuti takhadat baita wa inna awhanal buyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamun. Tangan kanan Ibu ditaruh di perut, putar-putar seperti orang tawaf ya, atau berlawanan dengan arah jarum jam. Diniatkan bila mana di badan ada jin yang terikat, diniatkan untuk melepaskan nggih. A'udzubillahi Iya. minasyaitonirrajim. Falamma alqa qala Musa ma ji'tum bihi sihru. Innallaha sayumbatilu. Semuanya keluar lewat uapan ngantuk ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afahasibatum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq. La ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Law anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyyatillah. Wa tilkal amsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Apa yang dirasain? Ini berat sih di sini separuh. Sekarang larinya ke punggung leher nih. Ke punggung, Berat di sini. punggung rasanya seperti apa, Ibu? Berat. Berat. Yuk, fokus lagi, nggih. Iya. Ya Allah, mudahkan jin-jin yang di badan keluar, ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Law anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyyatillah. Wa tilkal amsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahada warrahmanur rahim. Wallahu alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahada warrahmanur rahim. Wallahu alladzi la ilaha illahu al malikul Qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul Jabbarul mutakamir Subhanallahi amma yusrikun Wallahul halikul barul musawlahul asmaul husna Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladina ahadtum minal musyrikin Allahumma rabbanas adhibil ba'sa isbi anta syafi la syafi'a illa anta sifan la yugadiru saqaman Allahumma rabbanas adhibil ba'sa isbi anta syafi la syafi'a illa anta sifan la yugadiru saqaman. Sembuhkan ya Allah. Ibu, apa yang dirasain semakin ngantuk? Ngantuk ini Pak Ustadz. Iya, Di telinga, kayaknya keluar di telinga gini. tadi. Mutar-mutar. Iya, kayak ada angin yang mundur-mundur di telinga gini. Ini yang di samping saya juga ikut ngantuk saya ini. Iya, ngantuk ya. Ngantuk ya. Ikut temennya ikut ngantuk.
Iya, ngantuk ini Ah, temannya. yang di Ikut punggung ngantuk sekarang dia. gimana yang di punggung, Ibu? Di sini. Ya, Leher. berkurang atau gimana sekarang? Oh, alhamdulillah udah berkurang, tapi keluar keringat Pak Ya, Ustadz.